Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, iha programa talk show Governadór Rona. Iha edisaun ohin ita sei dada lia ho ita-nia bainaka na'in-tolu ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post. I asuntu ne'ebé ita sei ko'alia iha dadeer-saan ida-ne'e kona-ba oinsá maka polítika governu ninian hodi lori Google AdSense mai Timor-Leste. No oinsá mak ita bele hatene kle'an asuntu ida-ne'e, ita-nia bainaka na'in-tolu prontu atu fó esplikasaun ida ne'ebé detalle klaru mai ita. I ita-nia bainaka na'in-tolu ne'e maka hanesan iha sorin ninin liubá, koordenadór komunidade YouTuber Timor-Leste, Señór Abraão Monteiro. I iha ita-nia bainaka iha klaran, nia maka Diretór Ezekutivu TIC Timor Instituisaun Públiku, Señór Venâncio Pinto. Iha liu ha'u-nia sorin kedan, sorin karuk ninian, maka Señór Vise-Reitór Institute of Business, Señór Vásio Sarmento. Bondia ba bainaka na'in-tolu i benvindu mai estúdiu mini Televizaun Timor Post. Di'ak, ha'u-nia perguntas primeiru, ha'u dirije liu ba iha Señór Diretór Ezekutivu TIC ninian, tanba ita hatene katak, konforme informasaun ne'ebé ami rona, katak ita-nia governu daudaun ne'e inisia hela oinsá maka bele lori Google AdSense mai Timor-Leste ninian. Karik ha'u bele, ami bele hatene, señór bele esplika uitoan kona-ba polítika ida-ne'e oinsá ninia be progresu, i prosesu ne'ebé la'o ne'e oinsá. Obrigada, faz favor. Di'ak, obrigadu ba tempu, no mós obrigadu ba Timor Post ne'ebé konvida ona parte TIC mai para bele espalla informasaun ba públiku kona-ba oinsá ita atu lori Google mai iha Timor, ne'e polítika ida ne'ebé ke parte husi Sekretáriu Estadu Sosiál nian, SECOMS nian, ami TIC nu'udar parte ida ne'ebé ke halo de'it komunikasaun ho Google. Tanba programa ida-ne'e domain ne'ebé ke ba Google ne'e halai liu ba YouTube, la'ós ba Google. Google ne'e parte ida ne'ebé ke nia, YouTube ne'e under Google. Ne'ebé ida-ne'e programa SECOMS nian halo liña koordenasaun ho TIC, TIC mak hanesan ponte ida atu halo komunikasaun ho parte Google para atu lori SECOMS ba halo akordu ida ho sira. Ho prinsípiu katak tanba joven barak husu atu para fasilita sira bele rejistu YouTube ne'e iha de'it Timor-Leste. Ida-ne'e mak meius ida ne'ebé ke TIC bele, papél ne'ebé ke TIC bele halo ne'e mak halo komunikasaun ho Google. Ya, iha momentu ida-ne'e ami iha ona konkordánsia ida atu bele ho Sekretáriu Estadu ba iha ne'ebá para bele halo enkontru direta ho Google sira, ami fasilita de'it. Depois de ida-ne'e, kuandu iha ona akordu katak bele preenxe ona rekizitu sira-ne'e hotu, entaun TIC mak sei sai nu'udar case. Case ne'e katak sei tau iha TIC, depois mak YouTube ne'e orsida iha buat barak ke ita sei bele, termos de tékniku orsida sei iha buat barak. Para atu preenxe ne'ebá, para atu bele instala iha TIC, depois ema rejista ba YouTuber sira la presiza bá ona liur, bele utiliza de'it ona meius husi TIC nian. Sin. Ida-ne'e. Molok ha'u tama ba fali iha komunidade YouTuber Timor-Leste ninian, ha'u nafatin iha señór diretór ninian. Hanesan ohin mós mensiona be, ita presiza mós preenxe rekizitus balun. Timor-Leste presiza be preenxe rekizitu saida de'it molok lori Google mai Timor-Leste ne'e? Kona-ba kritéria sira-ne'e, ita sira seidauk fó mai. Tanba ita mós seidauk iha enkontru ida ne'ebé ke husi parte tolu, Google, TIC, ho mós SECOMS. Tuir loloos iha dia 16 ne'e akontese, maibé tanba sira iha tiha férias nasionál ba Idul Fitri, entaun enkontru ida-ne'e la akontese. Depois de hasoru malu, iha ne'ebá mak sira sei fó kritéria saida mak SECOMS tenke prenxe. Husi ida-ne'e mak ita bele hatene katak husi security YouTube nian mak sei fó kritéria sira-ne'e. La'ós Google. Maibé iha parte atu prenxe ne'e husi fali parte security Google nian, YouTube nian ne'ebé ke agora daudaun nia host iha Singapura, nia mak sei mai fali iha Jakarta para atu enkontru, lori fó rekizitu sira-ne'e. Tanba nia prosesu la'ós fasil. Sin. Naruk uitoan, tanba iha buat barak, depois nia autorizasaun mós la'ós iha Singapura fó ona kritéria, ita automatikamente YouTube mai, lae. Sei iha fali autorizasaun iha Amérika. Depois sira fó ona katak bele, entaun sira mak sei fó fali espésie de ekipamentu ida para atu instala iha TIC. Depois ida-ne'e, hanesan ita rejista, bainhira be YouTuber sira rejista karik, em nome de Timor-Leste, la ba ona Indonézia. Ida-ne'e. Sin. Ha'u hakarak be dirije fali perguntas ba ita-nia koordenadór komunidade YouTuber Timor-Leste. Oinsá ita-nia be haree kona-ba polítika husi governu ne'ebé daudaun ne'e sira inisia daudaun kona-ba atu halo kooperasaun ida ho Google ninian, hanesan ema YouTuber timoroan ida ne'ebé durante ne'e mós prodús ona kreatividade iha content creator YouTube ninian, oinsá ita-boot nia haree kona-ba asuntu ida-ne'e? Di'ak, obrigadu ba perguntas, i ha'u uluk nanain respeitu ba ita-nia diretór TIC ne'e, ho tan vise-reitór husi AIB. I mós agradese ba Timor Post, tanba bele hetan konvite ba segundu ninian, hodi ko'alia kona-ba asuntu YouTube ne'e. Ha'u hanoin, polítika governu nian agora, ha'u hanoin ida-ne'e mak ami-nia vizaun. Ami harii grupu ki'ikoan ida, ne'ebé mak bolu naran CITL, ka Community YouTuber Timor-Leste, ke to'o agora mós ami seidauk iha status klaru. Katak ne'e atu sai empreza ka, atu sai hanesan sosiedade sivíl ka, atu sai hanesan média. Tanba ita seidauk hatene katak buat ida sai hanesan komunidade YouTuber Timor-Leste, ita atu harii ne'e, seidauk ezemplu. Iha nasaun seluk iha, maibé Timor-Leste seidauk. Entaun, mais ou menus, ita sai atu uza ida ne'ebé mak sai referénsia ba ita-nian. Entaun, ami daudaun ne'e sekedar harii komunidade para depois bele sharing, bele fahe informasaun ba malu, liuliu kona-ba atu hanesan konsultasaun. Tanba bainhira content creator ka YouTuber sira kuandu atu kria buat ruma, sira-nia content mak hetan dezafius, atu husu sé. Entaun grupu ne'e iha para atu nune'e balu ne'ebé iha esperiénsia, iha koñesimentu uitoan, bele fó fila fali ba nia maluk, hodi nia bele kontinua liután nia kriatividade ne'ebé iha. Entaun polítika ne'ebé hanesan ohin husi parte TIC ko'alia, ida-ne'e mak ami-nia vizaun. Entaun espera katak TIC bele hamutuk ho SECOMS, ha'u hanoin ida-ne'e SECOMS mak lidera, bainhira ami enkontru ho SECOMS, maibé hetan apoiu tékniku, apoiu komunikasaun, hanesan ohin ita-nia diretór dehan, ha'u hanoin ida-ne'e mak TIC halo ba iha SECOMS. I sira mós tenke, la'ós tenke, maibé sira mós tenke akumula grupu hotu-hotu. Tanba ita seidauk hatene katak kritéria saida mak ita tenke prenxe atu bele lori AdSense ne'e mai, atu sai hanesan YouTube Partnership Program. Ita seidauk hatene nia kritéria serteza. Ne'ebé karik iha ne'ebá dehan, oh, nia kritéria mak ami tenke servisu ho kompañia, hakarak lakohi tenke ho kompañia. Tanba hanesan ohin diretór mós dehan, kritéria ne'ebé mak klaru para ita atu tuir seidauk iha. Ita seidauk hatene. Entaun, ha'u hanoin, ami-nia esperansa, SECOMS ho TIC nafatin kontinua la'o, i bele mós nafatin koopera ho instituisaun relevante sira hotu, para depois bainhira kritéria ne'e fó sai katak tenke bele mós koopera ho ida-ne'e, ho ida-ne'e, sira mós tenke prontu. Se SECOMS ho TIC la'o mesak, depois mak aban-bainrua to'o iha ne'ebá, rekizitus husi YouTube, husi parte Google AdSense, dehan, oh, ita-boot sira tenke koopera mós ho komunidade hanesan ne'e, ou ISP ka, ou operadór sira ka, entaun ne'e orsida mai ne'e, orsida sira bele dehan, ah, uluk imi dehan imi mesak ba loos ona, agora imi mai, be kritéria husi YouTube hanesan ne'e ona. Mak foin ita-boot sira mai aproxima fali ami. Ne'e kan orsida bele iha dezentendimentu. Ha'u hanoin, ha'u fiar katak TIC ho tan SECOMS nafatin nakloke. Bele koopera ho instituisaun hotu-hotu, tanba hanesan dehan katak nia xave mak ne'e. Ita seidauk hatene kritéria ne'e ida ne'ebé. Se kritéria hatene ona karik, ita bele hatene katak, oh, ida-ne'e mak ami iha ona, ida-ne'e mak seidauk, ami presiza kompleta tan, maibé nia problema seidauk iha kritéria ne'ebé mak ita hatene katak tenke tuir ida-ne'e. Entaun, esforsu ne'ebé mak agora halo, ida-ne'e hanesan inisiativa, inísiu ne'ebé mak di'ak. Atu ita bele hatene ninia kritéria loloos, para depois ita bele mai apar fali ita-nia situasaun, saida mak ita iha ona, i saida mak ita presiza kompleta tan, atu bele prenxe kritériu sira ne'ebé mak sira oferese. Tanba hanesan ohin ita-nia diretór dehan, ita halo ida-ne'e, tanba ne'e ezijénsia husi povu, husi públiku, husi joven sira. Entaun, governu rona tiha ona, hanesan ita-nia tópiku ne'e, governu rona tiha ona ita-nia preokupasaun husi ita-nia foin-sa'e sira, maibé oinsá atu ezekuta tan. Ne'ebé, ha'u hanoin Timor Post nian ida-ne'e mós bele aumenta tan ezekuta. La'ós rona de'it, maibé ezekuta mós. Se rona de'it, ha'u hanoin bele rona ona. Mas karik la ezekuta, hanesan de'it. Entaun, bele aumenta governu rona no ezekuta. Ne'ebé ha'u hanoin polítika governu ne'ebé agora halo ne'e kapás, ne'e hanesan ami-nia vizaun, ne'ebé bele kontinua halo, ami mós nafatin bele sosializa nafatin. Tanba ita-boot sira bá halo kooperasaun, maibé ita la iha content creator ne'e, ha'u hanoin Google mós sei lakohi. Ne'ebé sira hakarak bainhira ita mós iha content creator ne'ebé mak eziste hela iha ita-nia rain. Se ita bá dehan halo kooperasaun, mas sira husu dehan, iha ne'ebá YouTuber na'in hira. Mais ou menus ninia internet ne'e oinsá. Sin, molok ita tama ba iha ne'ebá, ha'u hakarak pasa fali be perguntas ba iha parte akademia ninian. Tanba ha'u sei esplika tiha ona husi diretór TIC nian no mós husi komunidade YouTuber Timor-Leste, liuliu be kona-ba polítika governu hodi lori be Google mai Timor-Leste nian. Oinsá husi parte akadémika nian haree kona-ba polítika ida-ne'e rasik. I ho situasaun ida ohin loron, kondisaun Timor ida ohin loron ne'e, ita merese duni ona ka lae lori be Google ne'e mai Timor-Leste? Di'ak, obrigadu ba oportunidade, molok ha'u, ha'u-nia agradesimentu ba Timor Post, konvida ona ha'u, hanesan mós bele konsidera reprezentante husi akademia, hodi fó mós hanoin kona-ba polítika ne'ebé maka governu aproxima ho indústria boot hanesan Google liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ne'ebé mak kolabora mós TIC. Ha'u-nia respeitu ba maun Abraão, hanesan koordenadór YouTuber Timor-Leste, maun diretór TIC. Ami husi akademia, ha'u fó ezemplu katak iha IUB, ami iha Fakuldade ICT, ne'ebé maka iha programa estudu ka Departamentu Téknika Multimédia. Entaun, estudante sira-ne'e barak maka hanesan kria konteúdu multimédia barak. Depois sira espalla liuhusi plataforma média sosiál, liuliu YouTube. Depois, foufoun sira inisia buat ne'e hanesan hatudu katak sira bele ba ema barak, ba komunidade internet sira. Maibé depois sira akompaña katak konteúdu ne'ebé maka sira upload iha ne'ebá, bele mós hanesan merkadu ida para sira bele hetan osan. Liuhusi fasilidade ne'ebé maka governu agora servisu ba hanesan Google AdSense. Entaun, husi parte governu, liuhusi SECOMS ho TIC, halo ona ninia knaar, ha'u-nia haree, kreadór konteúdu ka content creator Timor mós, ita iha ona joven lubuk ida la barak, maibé ne'ebé maka sai ona brand mós ba produtu balu liuhusi ninia kanál YouTube iha ona agora. Sira hanesan sei tau ba kestaun maka bainhira loos kritérius balu hanesan Timor-Leste nia pozisaun hodi bele rejistu, sira bele rejistu YouTube, uza dokumentus adisionál balu husi nasaun viziñu. Maibé sira hakarak para dokumentus hotu-hotu sira bele valida ho identidade Timor. Ida-ne'e maka agora hanesan preokupasaun ida ne'ebé mak sira hato'o, estudante balu, ita-nia joven kreatividade balu, ne'ebé maka iha área multimédia nian, ne'ebé sira preokupa ho ida-ne'e, entaun, husi parte akademia nian, apresia tebetebes inisiativa ida-ne'e, ho asaun inisiál balu ne'ebé mak halo ona, i ita hein katak rekizitu saida maka plataforma Google ne'e husu, ne'e servisu husi ita-nia SECOMS ho TIC sira mak saida, bele preenxe rekizitus, maibé husu para joven conteúdo creator sira nafatin esperansa katak ita kolabora. Tanba merkadu dijitál ne'e, hotu-hotu nia partisipasaun, joven hanesan content creator, depois governu hanesan preenxe rekizitus legais ruma para bele fasilita fasilidade Google AdSense ne'e eziste mós iha Timor. Ha'u hanoin ida-ne'e, obrigadu. Sin, molok ha'u hakarak husu kona-ba be saida maka Google AdSense ne'e ne'e, maibé ha'u hakarak be husu fali perguntas ba señór diretór ninian tanba ohin mós be parte rua ne'e ne'e kestaun mós kona-ba be rekizitus ne'ebé to'o agora husi parte Google seidauk fó ba iha be Governu Timor-Leste, oinsá mak bele hanesan. Ha'u-nia be perguntas maka sá preparasaun ne'ebé husi parte governu, i liuliu parte TIC nian, hanesan tékniku, prepara ona, karik bainhira parte Google fó ona rekizitus ne'e, ita mós preparadu muito bem. Sin, obrigadu. Rekizitus ne'e, ida ne'ebé mak ita haree ona iha ami-nia Zoom meeting, primeiru mak tenke hatene katak utilizasaun ba be internet ne'e, ho ita-nia populasaun 1.3 ne'e, porsentu hira mak utiliza iha internet. Ne'e primeiru ida-ne'e. Depois, kapasidade internet kada operadór ne'e hira. Ne'e rekizitu sira ne'ebé ke simples la halimar. Por ezemplu, ita bele dehan katak governu agora ho 1 mega. Ne'e sira tetu bá tetu mai dehan katak 1 mega ne'e posivel ka lae. Se governu 1 mega, depois ita sira bele halo ona estimasaun ba iha operadór ne'e hira. Ami dehan iha ne'ebá, só Telkomcel mak ho 13 megabyte, TT kala 4, Telemor kala 7. Ida-ne'e estimasaun de'it. Ne'ebé sira sei haree ida-ne'e, maibé ami-nia argumentasaun ida ne'ebé ke forte katak iha 2025, Timor sei iha banda larga ne'ebé ke boot tebes. Ita bele dehan katak nia fazeadamente iha 2025, ita bele bá ho 8 ou 7 terabytes iha Timor, ho populasaun ne'ebé ke mínimu. Ne'ebé rekizitu sira ne'ebé ke restu ne'e seidauk hetan. Tanba seidauk iha enkontru ida ne'ebé ke ho parte seguransa YouTube nian, no mós Google nian, ida-ne'e seidauk hetan. Ita iha Zoom meeting ne'e, ida-ne'e mak sei fó mai. Atu hatene loos. Depois, komunidade be YouTuber ne'e iha hira. Ida-ne'e mós sei tenke preenxe, se iha komunidade YouTuber ne'e iha ida ka, rua ka, tolu. Mas sabe dehan katak ne'e maioria média kan, média sira be hanesan Timor Post, GMN, STL, sira-ne'e be parte ona husi YouTuber. Tanba halo ona be streaming online. Buat sira-ne'e kan bá hotu. Ne'ebé sira dehan katak ida-ne'e mós faz parte ida ne'ebé ke bele preenxe rekizitus. Ne'ebé ita, ami husi parte TIC tanba nia papél ko'alia kona-ba ida kona-ba teknolojia informasaun i komunikasaun, ne'e mós atu bele akumula buat sira-ne'e, ida ita ko'alia governu eletróniku. Entaun, ida ne'ebé mak agora ami konsen ne'e iha parte programa de teknolojia informasaun i komunikasoens. Maibé domain loloos ne'e ba média sosiál ne'e mak SECOMS. Ami haree husi parte ida be Google AdSense ne'e. Google AdSense ne'e kuandu ita estabelese ona iha TIC, automatikamente YouTube mós bele faz parte husi Google AdSense. Ida-ne'e. Oke, ha'u pasa fila fali ba iha be YouTuber Timor-Leste ninian. Tanba ohin mós be ita-nia diretór mós esplika kona-ba komunidade YouTuber Timor-Leste ne'e, ne'e eziste hira iha Timor-Leste. Ne'ebé husi parte hanesan koordenadór ba komunidade YouTuber Timor-Leste ninian. Daudaun ne'e, ne'e timoroan ne'ebé hola parte iha komunidade ida-ne'e rasik hira karik. Hodi bele preenxe ba rekizitus ne'ebé karik husi parte Google fó ba Timor-Leste. Ya, obrigadu barak ba ba oportunidade dala ida tan. Ha'u-nia pergunta ida espesífiku ba ida-ne'e. Husi inísiu ami haree, ami halo kedas ida-ne'e rekolla ami-nia komunidade ne'ebé mak rejistu iha Timor-Leste. YouTuber ne'ebé rejistu iha nasaun seluk, ami la konsidera YouTuber Timor-Leste. Tanba nia buka lukru de'it, maibé nia lakohi kontribui ba nia nasaun. Entaun, se karik hanesan ohin kritériu husi YouTube dehan tenke iha content creator Timor barak. Maibé ita-nia iha ne'e lubuk ida, maibé rejistu iha rai-liur, ne'e la toma konta. Hanesan mós karik GMN, ou karik Timor Post, ou karik iha média boot sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste, maibé ho status nasaun liur, ne'e sei la kontribui. Tanba ne'e mak uluk iha, bainhira ami harii grupu ida-ne'e, ami tegaskan ba sira. Sé mak tama komunidade YouTuber Timor-Leste, ita-boot sira-nia konten tenke hili nasaun Timor-Leste. Depois mak ita buka nia dalan neineik. Mas karik ita-boot sira hakarak atu hetan osan lalais, tenke ba, entaun ita-boot sira la hola parte ba YouTuber Timor-Leste. Entaun, husi ne'ebá kedas ami rekolla ami-nia dadus, grupu ne'e ninian, membru ninian, maibé la'ós hotu-hotu iha Timor, hotu-hotu membru ba ami-nia grupu, tanba hanesan ohin dehan, grupu ne'e ki'ikoan, seidauk iha legaliza husi parte ruma para ne'e dehan grupu ofisiál ruma. Entaun, ami informalmente nafatin informa ba ami-nia komunidade sira, balu foin-sa'e sira, tanba ami mós antes ne'e halo formasaun lubuk ida, entaun ami hanorin sira oinsá para bele kria YouTube, bele monetize, buat sira hanesan ne'e. Entaun, husi ne'e mós hahú iha YouTuber barak. Entaun, dadus fiksa até agora ami seidauk iha, maibé mais ou menus saida mak ha'u hatene, ida ha'u koñese muito bem ne'e bele liu 100 resin ona. Ne'e mínimu 100 ne'e ita iha, ne'e ida ne'ebé mak ho konten, ne'ebé mak hili nasaun Timor-Leste. Entaun, ida ne'ebé rejistu duni, rejistu duni be ID Timor ninian. ID Timor-Leste ninian. Ita bele cek iha Social Blade, liu ida ne'e bele to'o, bele liu tan 1000 karik, ita-boot sira bele haree Social Blade, ke bainhira ita-boot sira tau ne'e ba YouTuber Timor-Leste ninian, ne'e husi RTTL agora daudaun, ne'e subscriber boot liu RTTL, depois tuirmai ho indivíduu balu, depois seluk tan. Mas ida ne'ebé la konsege tama iha Social Blade katak hatudu ne'e ba status Timor-Leste, ne'e signifika ne'e YouTuber nasaun seluk ninian. Mezmu ne'e eziste iha ne'e. Tanba bainhira hanesan ohin diretór dehan karik ida ne'e hanesan kritéria ida, ne'e sei la kontribui. Tanba ita labele foti sira-nia dadus sai hanesan ita-nia dadus para hodi bele apoiu ba iha ita-nia prosesu ida-ne'e. Tanba ne'e ema konsidera katak nia nasaun liur ninian. Nia hanesan rejistu Indonézia, nia nasaun, nia ema Indonézia ninian, mak mai halo konten iha Timor-Leste. Entaun sira-ne'e ita bele sura katak be rejistu iha ne'ebé, entaun sura ba nasaun ida-ne'ebá nian. Klaru. Tanba nia la hatene katak ita-boot ne'e ema Timor nian, nia hatene katak ita-boot Indonézia nian, tanba rejistu Indonézia. Entaun, orsida ita cek iha dadus karik, ne'e aumenta dadus Indonézia ninian, la'ós Timor ninian. Oh, ya. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mós asuntu importante, i hanesan ohin diretór dehan, ne'ebé husu ba kolega sira, i mós instituisaun sira, karik ita hakarak atu apoiu, la'ós apoiu buat seluk, apoiu mak ida-ne'e. Ita hakarak halo konten, nafatin ho fuan boot, hili ita-nia nasaun Timor-Leste, mak foin ita buka lukru neineik. Se ita hakarak langsung lukru kedas, entaun ita haluha ita-nia nasaun, ita hili fali nasaun Indonézia. Ne'e uluk ema lakohi ukun an, hanesan mós ida-ne'e. Loos. Ita lakohi hili ita-nia nasaun tanba lakohi hetan, seidauk hetan benefísiu agora. Maibé se la iha esperansa hanesan ohin diretór dehan, ne'e labele. La kontribui. Maibé tanba be kleur liu, entaun timoroan sira ne'ebé kreativu duni, entaun sira labele hein duni ho polítika governu ne'ebé. Ya, sin, ha'u hanoin parte ida bele dehan kleur, maibé hanesan ohin dehan tanba ita ninia preokupasaun sei barak, ida mak hanesan internet, i ha'u hanoin 2011 mai mak foin hahú internet ne'e la'o di'ak uitoan. Ne'ebé, ne'e mós kritéria boot, i mós ita-nia persentajen utilizasaun internet iha ita-nia rain. Ha'u hanoin tuir dadus ne'ebé mak ita akompaña iha média dijitál sira katak ita maioria populasaun, 60% hanesan ne'e asesu ona internet. Maibé, ida liga ba sosiál média ne'e seidauk to'o 30%. Ne'e ita mós tenke onestu ida-ne'e. Entaun, se karik kritéria dehan ita-nia content creator, ita-nia utilizadór média sira-ne'e tenke maioria ka 60% ba leten, entaun ita seidauk bele prenxe rekizitu sira-ne'e. Tanba ita haree fisik, ema barak duni maibé, tanba rejistu iha liur, ne'e la apoiu ba ita-nia dadus. Sin. Oke, ha'u pasa fali ba parte akademia ninian. Tanba ohin mós be nia mensiona, esplika katak ninia estudante barak maibé hahú prodús content creator barbarak ninian, maibé problema maka hanesan ohin dehan be ita-nia governu seidauk fasilita plataforma ida, i liuliu oinsá maka governu bele sai membru ba iha be Google ninian. Agora hanesan ohin mós husi parte komunidade YouTuber Timor-Leste dehan, sira ne'ebé rejistu uza ID fora husi nasaun Timor-Leste, ida-ne'e ita la rekoñese ida. Agora, oinsá husi parte be akademia nian, liuliu estudante sira ne'ebé durante ne'e sira prodús ona sira-nia kriatividade? Di'ak. Husi ha'u-nia haree, husi content creator joven timoroan, balu hahú ona pasu dahuluk, depois rekizitus balu ita-nia governu komesa buka dalan para preenxe, ita-nia YouTuber balu komesa eziste ninia komunidade sira. Ha'u hanoin sira-ne'e hotu di'ak. Para ita hanesan bele dada malu. Ita hein dehan ida feita tiha maka ita halo ida-ne'e, loos, ha'u hanoin ida-ne'e mós ita la dada malu hodi bele hakat neineik. Ha'u hakarak esplika uitoan kona-ba Google AdSense. Google eziste ona, nia la iha fronteira, ne'e. Ita bele iha ne'ebé de'it, ita bele asesu, basta ita iha koneksaun internet. La iha limitasaun tempu. La iha limitasaun. Ne'ebé ita bele rejistu, i agora ita haree asuntu Google AdSense ne'e ita ko'alia ona negósiu. Ne'e fasilidade ida ne'ebé maka Google oferese para depois ita-nia YouTuber balu ne'ebé maka bele fasilita servisu AdSense ne'e, bele fahe lukru, hanesan bele hetan porsentu husi atividade monetizasaun. Ne'ebé Google nia platform iha rua, iha ne'ebá iha Google AdWords, depois Google AdSense. AdWords ne'e hanesan fasilidade ne'ebé maka nia fó ba bele kompañia, bele instituisaun, hodi komunika ninia produtu saida maka atu publisidade iha ne'ebá ka iklan iha ne'ebá. Agora Google AdSense ne'e fasilidade husi Google ne'ebé maka Google aproxima fali ita-nia content creator sira hodi kolabora hamutuk. Depois bele publika iklan balu ne'ebé maka husi instituisaun saida de'it iha sira-nia kanál. Tanba sira-nia kanál kuandu viewer ne'e barak ona, sira-nia followers ne'e barak ona, quer dizer, ema barak. Entaun kompañia sira-nia hanoin katak, kuandu ema barak vizita, ha'u-nia produtu kuandu hamosu iha ne'ebá, bele atrai konsumidór sira hodi bele hili sira-nia produtu. Ne'ebé ha'u husi parte akademia haree katak sira-ne'e hotu, dezafiu sira-ne'e hotu, ha'u konsidera hanesan oportunidade. Agora ita buka para koordena, kolabora, nune'e konkorda ho maun Abraão nia hanoin katak ita tenke ser hamoris ita-nia komunidade YouTuber, inklui mós hamoris ita-nia naran nasaun Timor-Leste iha média sosiál hanesan YouTube. Para depois ita mós labele lakon, tanba rekizitu husi liur sempre husu, hanesan mensiona husi diretór katak sira konfirma dadus ki'ikoan-ki'ikoan, YouTuber hira, komunidade hira, buat sira-ne'e, para depois bele valida ita-nia dadus balu, depois monetizasaun ne'e bele apply ho identidade Timor de'it. Obrigadu. Nafatin ba be diretór nian. Ita ko'alia kona-ba Google, lori Google AdSense mai Timor-Leste, ka lori Google mai Timor-Leste. Ita mós, klaru ke ko'alia kona-ba cyber security ninian. Ho konteks Timor-Leste ida agora daudaun ne'e, ita merese duni ka lae, oinsá ho seguransa, oinsá mak ita bele be asegura karik Google ne'e mai ona Timor-Leste. Obrigadu ba tempu ba dala tolu. Atu dehan katak ne'e, kestaun loos duni, molok ita atu adere ba ASEAN, sira-ne'e rekizitus ne'ebé ke Timor tenke preenxe ba iha dijitalizasaun ba teknolojia, ida mak sira husu kona-ba cyber security. Iha mandatu ne'ebé ke ha'u iha agora ne'e, TIC rasik kria tiha ona diresaun ida kona-ba cyber security. Ne'ebé ke agora komesa dezenvolve ona software buat sira-ne'e para atu bele proteje sistema governu nian, no mós dadus governu nian. I iha tempu badak sei ba, husi diresaun cyber security sei ba partisipa iha Nova York kona-ba cyber security nian hotu. Ne'ebé ita dehan katak la'ós 100% katak ita garantia katak ne'e, maibé ita hahú ona. Lori prepara la'ós ba de'it Google AdSense ou ita prepara mós ba iha kabu submarinu. Tanba ida-ne'e mós parte ida ne'ebé ke halai liu ba seguransa mós barak. Ne'ebé ba TIC atu dehan katak bainhira nia mai mós ita sei la iha problema ba cyber, ba seguransa tanba iha ne'ebá ita dehan katak ida ne'ebé mak sei mosu iha ne'ebá iha cyber attack. Cyber attack ne'e ho cyber. Ne'ebé ba TIC kona-ba seguransa ha'u fiar katak, ya, ita atu dehan katak agora ne'e iha termus 75% ne'e garantia. Se to'o ba iha ne'ebá bele 100% ona tanba agora ita hahú ona komesa dezenvolve cyber security ne'e ho di'ak ho halo mós ligasaun ho li'ur para halo treinamentu pesoál ba cyber security. Ne'ebé kestaun cyber security interna de TIC la iha problema. Bainhira Google AdSense kuandu sira deside katak atu bele tau iha TIC, automatikamente ita la iha problema. Ida-ne'e ami bele saida, deklara katak iha 70 agora ne'e, 75% ne'e ami prontu ona. No entantu, be nia mai bele 100%, bele garantidu, ne'e. Oke, ha'u bá fali be maun Abraão ninian. Oinsá ita-boot sira ninia difikuldades ou problemas hanesan ema be YouTuber timoroan ne'ebé durante ne'e prodús ona be konten barak. Sá problemas mak ita-boot sira be enfrenta? I oinsá maka bele be rezolve problema sira ne'ebé mosu? Ha'u hanoin ida preokupasaun ne'ebé mak prioridade liu mak ha'u hanoin asuntu ne'ebé ita diskusaun ne'e, Google AdSense. Ne'e mak ida prioridade liu. Maibé, selain dari, além de ne'e mós, sei barak loos. Atu bainhira ami harii grupu ne'e, ami nafatin enkoraja ami-nia konten YouTuber sira katak, ita-boot sira labele hein de'it, karik atu tama sai hanesan YouTube Partnership Program, mak foin ita-boot sira halo kreatividade. Agora mós bele tanba saida, tanba ita bele mós gaña endorsement seluk. Hanesan ohin husi parte IOB ko'alia. Iha ita-nia content creator lubuk ida Timor-Leste, mezmu la hetan osan ka lukru husi YouTube, maibé bele hetan husi endorsement, kompañia sira ne'ebé bele endorse nia produtu sira. Entaun, ami nafatin enkoraja sira, katak ida-ne'e, ida plataforma ida-ne'e di'ak tebes, mezmu ita seidauk iha ligasaun ho Google AdSense, maibé atu hatete katak ita monetize bele. Maibé ita uza ita-nia nasaun, ita monetize, iklan bele mosu, osan bele tama, ita bele cek iha Social Blade, ita bele cek, ita-nia osan bele tama, fulan-fulan bele tama, maibé atu foti mak labele. Atu foti ne'e mak tenke dalan liuhusi Google AdSense. Entaun Google AdSense plataforma ne'ebé mak atu bele cairkan ita-nia osan husi ita-nia konta rasik ba iha ita-nia konta bankária privadu. Entaun, ne'ebé ita Google AdSense hanesan plataforma ne'ebé atu bele cairkan osan de'it. Atu tabung ita-nia osan, maibé ita labele foti direta husi Google AdSense. Ne'e kan labele, entaun nia tenke atu foti tenke bele transfer husi Google AdSense ba ita-nia konta privadu, hanesan BNU ka, BNCTL ka, ba BRI ka, buat sira hanesan ne'e. Entaun ida-ne'e mak seidauk iha. Mas monetize para iklan mosu, sin, bele mosu ona. Entaun durante ne'e, Google sira ou kompañia sira aproveita ita. Tanba bainhira ita-nia YouTuber sira balu ne'ebé nia viewers maka'as, hamosu iklan maibé la hetan lukru. Entaun kompañia hetan lukru, ita YouTuber la hetan lukru tanba ita konsege publika sira-nia iklan, maibé ita la hetan osan. Ita-nia osan mosu duni iha plataforma dijitál nia osan mak ida-ne'e, ida-ne'e, maibé labele foti. Entaun, ita halo ita kontente tiha osan barak iha ne'ebá, maibé foti mak labele. Tanba ninia limitasaun Google AdSense. Atu cairkan osan ba ita-nia konta bankária. Maibé karik nia uza ID be husi nasaun seluk ninia, ne'ebé husi nasaun seluk, com certeza bele, tanba nia sai ona membru ba YouTube Partnership, entaun nia bele ona. Maibé Timor-Leste seidauk bele, entaun ne'e mak ida preokupasaun prinsipál. Seluk fila fali ha'u hanoin kona-ba hanesan língua, hanesan kona-ba ita-nia, bele dehan tata kota ka buat sira ne'e importante hotu. Por ezemplu, língua. Se iha content creator ne'ebé mak atu merese atu bele sai hanesan, bele sai parseiru ho YouTube para atu bele hamosu iklan sira-ne'e, tenke ninia konten ne'ebé mak saudavel, edukativu, informativu. Se karik ita-nia konten ne'e tolok malu de'it, ne'e imposivel nia atu bele monetize. Mas ba kontestu Timor-Leste, ita-nia língua Tetun, ne'e seidauk konsideradu iha ne'ebá. Se karik ita tolok malu, YouTube dehan ne'e di'ak. Ne'e kan labele. Entaun, ita mós tenke berusaha, tenke esforsu para bele integra mós nia língua. Ita-boot sira akompaña plataforma dijitál ema nian, podcast, YouTube sira karik, ketika ema live, mak ida rua la sadar ko'alia liafuan sala ruma, ema automatikamente tenke sensor. Loos. Tanba ne'e asegura ba nia kanál. Se ita-nia, ita bele live, por ezemplu, ita ko'alia sala mós, nafatin terbuka. Ida-ne'e la apoiu para atu bele monetize. Tanba iha YouTube ne'ebá hakarak para ita-nia konten ne'e saudavel, para atu bele hetan osan. Entaun ida-ne'e mós ne'e preokupasaun buat língua ne'e ba ha'u ne'e importante loos. Tanba ne'e sai kritéria boot. Ida fali, ida fila fali kona-ba fatin. Ita-nia enderesu sira ne'e la klaru agora. Normalmente iha nasaun seluk, ema haruka ida PIN AdSense ne'e, ne'e fíziku. Ne'e la'ós manda husi email, ne'e la'ós manda husi WhatsApp, ne'e fíziku. Nia tenke haruka PIN ne'e iha envelope laran, haruka fíziku mai. Liuhusi DHL ka liuhusi pos. Agora mai iha Timor-Leste, ne'e oin seluk, nia atu haruka ba Metiaut, Metiaut iha ne'ebé, iha mota laran ne'e ka, iha foho leten ne'e. Loos. Entaun ne'e susar. Ne'e ka lae? Entaun, ida-ne'e mós ita presiza halo, maibé ba iha fatin ninian, ha'u sente ita bele kopia ezemplu hanesan Kupang. Iha Kupang, mós hanesan Timor-Leste, ninia fatin sei rungu-ranga. Tata kota seidauk klaru, maibé bele kria pos ida iha sentru. Para depois, orsida ba iha YouTuber sira ne'ebá, hotu foti iha fatin ida de'it, ne'e bele. Ba iha Timor-Leste, ha'u hanoin kuandu ita atu halo ita-nia sidade ne'e furak tiha lai mak sai pertama Google AdSense, ha'u hanoin ne'e mehi seidauk, ne'e labele atinje. Maibé ita bele buka dalan seluk, hanesan ida Kupang ninian. Ita bele kria pos ida khusus ba YouTuber ninian. Atu nune'e karik nia bele iha Maliana mak halo konten, nia fatin ne'e Maliana mós di'ak, bainhira PIN ne'e mai, nia bele mai foti iha pos ne'e de'it. Mas kuandu ita atu prenxe loloos kritéria katak tenke iha, sira regra kona-ba númeru uma-uma ne'e tenke klaru, ne'e ha'u hanoin ne'e sei han tempu demais, no bainhira ita atinje ne'e YouTube mós ema la uza ona. Entaun, ne'e mós hanesan de'it. Entaun, ha'u hanoin dalan ida, ne'ebé ami bele sujere ba TIC, karik ho SECOMS bele esforsu kona-ba ida-ne'e, sira husu kritéria buat sira hanesan ne'e karik, ita bele fó ezemplu hanesan Kupang nian de'it nian. Ami labele halo lai iha ne'e, iha, por ezemplu, atu kria lai ita-nia tata kota ka agora, toponímia agora sobu-sobu para atu halo sidade furak ne'e. Ne'e ha'u hanoin sei han tempu demais para atu bele prenxe ne'e, maibé bele hatete, sira dehan, ami bele foti hanesan ezemplu Kupang nian, ami bele kria pos ida iha Timor, iha sentru iha Dili, para depois konten sira-ne'e hotu-hotu karik nia PIN AdSense ne'e mai, bele foti iha ne'ebá. Tanba ne'e ha'u dehan, PIN AdSense ne'e mai, ne'e tenke fíziku. Ne'e envelope, ne'e hakerek ne'e ba YouTube, Google asa, kode ba PIN ba YouTube, asa Google AdSense nian, haruka direta mai. Entaun, ida-ne'e mós hanesan preokupasaun. Ne'ebé, ba ha'u preokupasaun tékniku rua tan, ida hanesan língua ho tan fatin ne'e. Ne'ebé, fatin ha'u hanoin bele kopia husi ezemplu Kupang nian, maibé língua ne'e labele kopia. Ne'e tenke esforsu, ko'alia ho iha INL ka ho ida ne'ebé bele estandariza ita-nia língua, haruka sira para bele esforsu lalais integra ba YouTube. Tanba saida, ita dehan lalais tanba saida, tanba plataforma YouTube ne'e tempu iha. Iha Indonézia, agora daudaun ita-boot sira bá husu iha Indonézia, idade 20 anos mai kraik ita-boot husu sira-nia Facebook, sira la iha. Sira hotu-hotu uza Instagram. Se, hanesan mós YouTube. YouTube agora ninia orsamentu, ita haree nia pendapatan hahú ki'ik ona husi Facebook. Facebook agora mak sai fali. Oke. Entaun, molok ita tama iha ne'ebá, molok ita tama iha ne'ebá, ha'u pasa lai ba parte akademia ninian. Tanba ohin mós be ko'alia kona-ba difikuldade ne'ebé ita-nia komunidade YouTuber sira be enfrenta mós. Maibé ha'u hakarak husu de'it parte akadémika. Funsionamentu ou mekanizmu servisu husi be Google AdSense ne'e oinsá, hanesan ema IT mós. Google AdSense, hanesan ha'u mensiona, katak ne'e hanesan service, hanesan service bisnis dijitál, ne'ebé mak Google ne'e oferese ba YouTuber sira, Facebooker, TikToker, hotu-hotu. Agora, sira-ne'e hotu, ita presiza prenxe rekizitus agora, ita-nia governu aproxima para fó ka uluk YouTube. Maibé, nia bele kobre buat barak. Iha ads ba website, blog, ads ba Facebook, ads ba advertising ba YouTube, TikTok. Agora, ninia mekanizmu seluk ha'u hakarak aumenta esplikasaun husi maun Abrão nian katak, além de kestaun tékniku, dezafiu sira-ne'e, iha mós seluk para hanesan ohin, osan ne'e bele to'o ita-nia konta agora. Ne'e rekere fali kritérius digital banking, ne'e. Ha'u haree ita-nia banku balu iha ne'e komesa ona neineik, iha ninia apps, hanesan BNCTL, nia apps, mobile apps ba ninia konta iha ona. Ba oin sira aumenta fitur, ne'e, aumenta funsaun balu, Maibé depende mós hanesan hotu-hotu ninia nesesidade. Tanba hanesan ohin maun Abrão esplika katak osan iha duni, mas Google ne'e presiza validasaun nota de banku dijitál nian. Tanba Google manda osan sira-ne'e hanesan transferénsia dijitál através de banku. Entaun labele simu diretu. Se ita atu iha fali konta ita-nia youtuber balu iha ninia konta rekening Indonézia, mezmu nia ema Timor, tanba ó atu iha fali konta iha nasaun ne'ebé bele, naran katak ita preenxe rekizitus atu loke konta ne'e de'it. Agora, saida maka governu esforsu ne'e para depois Google AdSense mós bele rekoñese ita-nia konta de banku iha Timor nian. Ne'ebé ita ohin dehan Google AdSense, mas ne'e dada instituisaun barak para la'o hamutuk, servisu hamutuk, tanba husi parte finanseira, husi parte téknikus, enderesu nian, sira-ne'e hotu bele kait malu. Maibé ha'u haree ida-ne'e pozitivu, tanba ita tenke ser preenxe buat sira-ne'e neineik. Kuandu ita iha kbiit boot, ita bele preenxe lalais para fasilidade Google AdSense ne'e, ita bele mós sente. Ha'u hanoin ida-ne'e, husi ha'u-nia perspetiva. Ya. Di'ak, bele be aumenta. Sin, ita dehan katak ohin be Google AdSense ne'e parte ida ne'ebé ke service business. Iha Google ne'e iha buat rua mak ne'e sai service business, ida mak Google AdSense ne'e ba iha YouTuber ho TikTok buat sira-ne'e, ida fali ita bolu naran cloud, Google Cloud. Cloud. Ne'ebé ke ita bele aluga para atu rai dadus buat sira-ne'e. Ne'e Google nia be services rua ne'ebé ke ba business. Ne'e mak ida mak Google AdSense, ida tan Google Cloud. Sin, hanesan ohin husi parte akadémika dehan katak pagamentu ne'e, iha ita sei iha difikuldade ita utiliza internet banking, halo pagamentu. Tanba ita seidauk iha lei ida kona-ba fintech. Ne'e parte husi Banku Sentrál mak tenke haree ida-ne'e regula ho buat. Tanba ita seidauk iha, se ita tama ona dijitalizasaun iha buat sira-ne'e, hakarak ka lakohi ita tenke halo pagamentu online ho Visa ou sira-ne'e, entaun tenke iha uluk lei ida kona-ba fintech. Fintech ne'e finance technology. Nah, ida-ne'e kuandu iha, ita aplika, tanba e-commerce mós komesa iha, aprova ona, hakarak ka lakohi fintech ne'e tenke mosu. Tanba hanesan iha BNCTL iha ona internet banking, ita só haree ita-nia osan tama. Maibé ita seidauk bele uza ATM ne'e sai nu'udar pagamentu ida ne'ebé ke ita lori ba halo pagamentu direct payment ne'e seidauk. Tanba ne'e kan tenke relasiona ho fintech la'o, ne'e lei ba fintech tenke iha uluk. Ne'ebé, aban-bainrua buat sira-ne'e kuandu la'o, ne'e mak ita dehan katak ida-ne'e espasu buat ne'ebé ke ita neineik, tanba aban-bainrua ita hakarak hola pulsa la presiza ba iha, ne'e bele ba ATM, ita bele selu via ATM, buat sira-ne'e, ne'e tanba ne'e relasiona ho fintech hotu. Ne'ebé, kona-ba enderesu ohin loos, ida-ne'e sai problema boot ida ba Timor. Maibé iha ami iha ona diskusaun ida ho postál, diretora postál nian, sira iha hotu ona, agora atu transforma de'it ba dijitál. Ne'e bele ba to'o iha rurál. Iha ida-ne'e ba ne'ebé, ba ne'ebé, sira iha hotu ona, agora atu iha diskusaun ida, oinsá sira-ne'e atu transforma ba dijitál hotu. Se iha ona dijitál, automatikamente nia buka mós sira manuál sira bá tau hotu ne'e, sira buka ne'e, ne'e map husi Google Map ou husi ne'ebé bele hetan ona enderesu sira-ne'e. Ita espera katak iha tinan ida-ne'e ba oin, ita bele realiza ona be dijitál be address ne'e. Obrigadu. Di'ak, nafatin ba be diretór ninian, ko'alia kona-ba Google AdSense, Google ninian, hanesan mós ohin be komunidade YouTuber ko'alia mós. Oinsá kooperasaun entre be governu ho komunidade YouTuber Timor-Leste, liga ho atu lori Google mai Timor-Leste ne'e? Nune'e, Ha'u hanoin katak iha interna ita la iha problema. Agora ita-nia esforsu, oinsá ita bele iha uluk lai konkordánsia entre governu ne'e ho Google, ne'ebé ke ita halo hela negósiu ne'e. Se sira bele konkorda ona buat hotu ne'ebé ke iha, depois ita mós bele simu rekizitu sira-ne'e, ha'u hanoin interna ne'e automatikamente nia bele tama automátiku de'it. Ne'e la presiza katak ita kuandu iha ona rai-laran, ha'u fiar katak hotu-hotu ne'ebé ke liur sei muda hotu mai ne'e. Em princípio mak ne'e, agora ita bá ne'e ho Google ne'e bele konkorda uluk lai rekizitu sira-ne'e hotu. Se sira fó mai katak ita bele, se karik selu mós oinsá, nia prosedimentu oinsá, atu selu por ano ka, ou ne'e depende. Ita seidauk hatene nia prosedimentu. Maibé governu prepara hela de'it. Ita opsaun sira-ne'e ita prepara hela de'it. Ne'e klika, ne'e klika, ne'e. Loos. Entaun ne'e ita presiza formasaun, ne'e mak natoon ami mós ko'alia ho SECOMS, para além de ne'e mós tenke halo formasaun. Tanba ita ko'alia, parte ida ita ko'alia ho Google ou YouTube para atu lori ida-ne'e, maibé ita-nia joven sira-nia kapasidade la iha hanesan de'it. Loos. Entaun buat ne'e tenke liga malu, entaun formasaun mós tenke la'o. Ida mós sampai tenke halo iha Google Academy. Para depois, hanesan ohin, ninia kritéria, ninia prosesu loloos mak ida-ne'ebé, ita mós tenke YouTube Academy para bele halo esplikasaun. Tanba kritéria ofisiál ne'e tenke mai husi YouTube ne'e rasik. Agora ida sira ne'ebé mak akompaña husi YouTube, ema nia konten sira-ne'e ka buat seluk ida. Loos. Maibé ita mós tenke YouTube, tenke iha Google, YouTube Academy. Ne'e própriu ba YouTube ninia para esplikasaun, kona-ba nia prosesu sira-ne'e. Entaun ida-ne'e mós, ne'e liga ba iha, la'ós liga ba governu de'it, maibé ami ita hotu-hotu tenke tau esforsu hamutuk hodi halo formasaun. Entaun ba liga ba ami-nia grupu, ami-nia grupu bainhira inísiu, ami halo formasaun lubuk ida. I ami-nia formasaun, ami iha ami-nia NGO rasik Fundasaun Adamo Timor, ami fasilita iha ne'ebá halo formasaun lubuk ida ba joven sira para oinsá atu bele kria sira-nia konten, oinsá atu bele sira kria sira-nia YouTube, oinsá atu monetize ninian, ba AdSense mak labele, tanba ita seidauk bele hili nasaun ruma para atu ba AdSense. Oinsá para bele edit vídeo ho smartphone ki'ikoan sira ne'ebé mak iha, ho kámera ne'ebé mak iha, ami bele halo, ami koopera ho Knua Juventude Fila Lima, UNDP ninian, ami mós koopera ho sira, sira fasilita ami, hodi mós fó formasaun ba liu 100 joven, ami iha kritéria lubuk ida ne'ebé mak sira tenke preenxe. Depois sira mai tuir formasaun, depois de formasaun sira tenke kria sira-nia konten. Entaun hanesan ohin dehan ne'e, ami seidauk iha dadus serteza, maibé ida ne'ebé mak ami hatene ne'e barak ona tanba saida, tanba ami halo formasaun, depois de formasaun sira kria mós barak. Maibé nia preokupasaun to'o iha dalan kraik, maka nafatin hanesan Google AdSense ne'e, sira hakarak kontinua sira-nia kriatividade, maibé la hetan buat ida, entaun sira sente iri ka lae, i sira haree ema nasaun seluk, halo tiha konten hetan osan. Agora ita-nian fali, halo tiha konten la hetan fali osan. Nafatin fó osan ba nafatin operadór sira. Entaun, ida-ne'e mak hanesan merasa iri ho YouTuber nasaun liur, entaun sira lakohi kontinua. Maibé ami nafatin enkoraja, maibé hanesan ohin ha'u dehan, katak ita bele mós gaña endorsement. Tanba bainhira ita-nia konten ne'e di'ak, viewer maka'as, sira hanesan ne'e, ne'e kompañia sira mós hahú fihir. Oh, ida-ne'ebá mós hanesan fatin ida ne'ebé mak ita bele halo promosaun ba ita-nia produtu. I realidade akontese barak. Iha Timor, hanesan ohin ezemplu balu dehan, balu hahú promove produtu lokál, produtu hanesan Delos, ho tan seluk tan lubuk ida ne'ebé mak eziste ona iha Timor ne'e, la'o tiha ona. Agora ita hein ne'e, entaun sá ofisializa de'it, para ita bele iha hetan servisu ne'ebé mais ofisiál liu. Agora, além de ne'e, hanesan ohin esplikasaun uitoan husi diretór TIC, ho mós husi kolega reprezentante husi IOB ninian, liga ba rede ninian, ho tan fiber optic. Agora, ko'alia kona-ba rede ninian, Timor-Leste hotu-hotu konsiente katak rede ne'e la hun la di'ak hanesan ne'e, maibé ita hakilar de'it Facebook, i la iha dalan hodi ba ko'alia protesta operadór ka governu. Entaun, ida-ne'e, ne'e sei labele, entaun governu sei rona de'it, sei labele halo asaun. Ita bainhira atu halo asaun, tenke ba ho dadus konkreta, ba entrega ba ANC, hanesan ida, sira, autoridade ne'ebé mak reguladór ba iha internet ninian, buat sira hanesan ne'e, tenke fó ninia karta ruma, ofisiál ruma. Se ita hakilar de'it iha Facebook, ne'e governu bele rona, maibé labele ezekuta ita-nia planu sira-ne'e. Entaun, nia problema ita tenke iha asaun ruma ne'ebé mak tenke krítiku. Ita hatene hela, maibé ita-nia inan-aman lubuk ida ne'ebé la komprende, hatene de'it uza. Bainhira dezafius, oinsá atu rezolve, ne'e la hatene agora. Ita-nia instituisaun ruma ne'ebé ka, komunidade ruma ka, asaun ruma ne'ebé mak hamriik iha oin para atu bele lori povu nia lian ida-ne'e ba tuir governu mak la iha. Ha'u hanoin antes ne'e ami iha ICTTL, loloos sira mós tenke nafatin lori isu sira-ne'e ba halo advokasia ho operadór sira ka halo advokasia ho governu para atu halo krítika ba ne'e, maibé ladún la'o ho di'ak. Entaun, ohin diretór ne'e, ha'u hanesan komunidade youtuber Timor-Leste, maibé hanesan mós diretór Fundasaun Hadomi Timor, i ha'u mós hanesan tinan hirak liubá hanesan chair ba iha APF, Asia People Forum ninian, ne'ebé ke hanesan ohin diretór dehan, i kritéria balu ne'ebé ASEAN fó, ida mak internet. Bainhira husi sekretariadu ASEAN mai hasoru ita-nia prezidente iha Palásiu Governu, Palásiu Prezidente, sira mai entrevista dehan kritéria ida mak internet. Tanba internet la iha, ita sei tama ASEAN susar uitoan tanba bainhira ita to'o ema nia nasaun, saida mak ita halo uluk mak asesu internet para kontaktu família, ne'e importante. Entaun, ida seluk fila fali kona-ba fiber optic. Ha'u mós ko'alia ne'e beibeik ona, fiber optic agora governu esforsu, iha ona esperansa katak 2025 bele iha. Maibé karik ita la iha konten, ne'e sei sai hanesan dalan ne'ebé agora halo iha Suai. Ita halo dalan ne'e luan, maibé la iha movimentu, bainhira aat ita lakohi hadi'a tanba la iha benefísiu. Hanesan mós ida-ne'e, fiber optic ha'u hanoin nia prosesu la'o ona, iha semana hirak liubá, update katak hahú transporta ona fiu fiber optic ne'e husi Fransa mai Timor-Leste, lakleur ita halo instalasaun ona husi Timor-Leste ba iha Darwin, ha'u hanoin ne'e la'o ona, maibé ita mós hanoin konteúdu. Ne'e ezemplu simples, mak hanesan jalan tol iha Suai. Tanba antes ne'e dalan kloot, entaun movimentu la'o bá mai dehan macet. Hanesan mós dadus ninian. Tanba ita-nia internet ne'e ki'ikoan, entaun ita halo komunikasaun iha tempu hanesan ne'e, ne'e macet, entaun internet lola. Agora ita halo dalan luan ona, maibé la iha konten atu liu fali, hanesan mós hosi ita-nia investimentu bele saugati, ita bele lakon tanba ne'e investimentu. Entaun tenke hanoin ona mós ninia benefísiu. Depois de fiber optic ne'e mai, operadór sira hakarak koopera para foti ita-nia rede sira-ne'e ka lae. Entaun, ida-ne'e mak ha'u hanoin, ita nafatin fó hanoin ba governu, ne'ebé diretór ne'e, ha'u atu ko'alia katak tempu lakleur tan ami sei hamosu tan ICT Coalition. Para atu halo krítika ba maun sira servisu la'ós atu buat aat, la iha. Ne'e ita hafanu. Bainhira iha buat ruma ne'ebé mak seidauk di'ak, ita nafatin krítika fó hanoin. Krítika konstrutivu, ya. Ya, hanesan ita-nia eis-primeiru-ministru Taur Matan Ruak, bainhira ko'alia iha ita-nia kolega Sisto mate, nia dehan ita-nia amigu loloos sosiedade sivíl. Tanba bainhira governu atu la'o sala dalan, atu tama rai-kuak, sira mak bele kritika ita, fó hanoin ita. Entaun, ida-ne'e tenke iha. Agora iha Timor-Leste, ida-ne'e ladún ativu barak, entaun, ha'u hanoin lakleur tan, husi Fundasaun Hadomi Timor rasik, sei hamoris fali, inisia foun fila fali kona-ba ICT Coalition, atu bele akumula akademista sira, joven, foin-sa'e sira, ho tan organizasaun sira ne'ebé mak iha ligasaun uitoan ba iha ICT, hodi akumula tau ideia ida-ne'e, bele halo krítika ba lori aspirasaun povu ninian, lori ba iha governu. Sin, tanba hanesan ohin mós husi parte be, husi parte TIC diretór ohin mensiona be ita-nia asosiasaun ne'ebé durante ne'e eziste ne'e hira ona. Loos ka lae? Sin, tanba ne'e mak be, ha'u ba, ya, ita servisu barak, ita ladún saida, ita hatene hela be ita la kritika, hanesan ita hatene hela katak ita internet la'o la di'ak, operadór sira han ita-nia osan lubuk ida. Maibé ita la keixa ho formál, ha'u hanoin sira rona de'it, hanesan mós governu rona de'it. Labele ezekuta. Bainhira ita la fó karta ofisiál ruma halo krítika beibeik, advokasia beibeik, ha'u hanoin sira bele rona, rona sá, rona duni, maibé atu ezekuta araska. Ita hatene dalan ANC iha, para bele keixa iha ne'ebá, maibé ita la halo keixa. Iha ligasaun espesífiku uitoan kona-ba hanesan ita-nia pulsa sira, bainhira ita enxe pulsa ka ase, iha failansu keixa. Ai, ne'e problema. Se joven hotu-hotu, ema hotu-hotu hanesan ne'e, ita justru kontribui ba iha korrupsaun ninian. Tanba ita lakohi apoiu para atu hadi'a ne'e. Ita hatene, ita sente lakon hela ne'e. Karik mós tanba la hatene. Sin, tanba ne'e ita presiza iha asaun ida ne'ebé bele lori aspirasaun husi komunidade sira-ne'e ba iha governu, ba iha operadór sira. Tanba ita hatene katak operadór sira-ne'e kan durante han ita-nia osan barak liu. Oke. La balansu. Ya. Katak ita selu osan, mas, ya, sira simu ho kontente, mas ita simu ho sira-nia internet ne'e ho triste fali. Ne'e la balansu ka lae? Ita selu 1 dólar, em vez ita bele internet ho di'ak durante 24 horas, mas sira simu tiha 1 dólar kontente ona, mas ita simu internet la kontente fali. Loos. Ita ativu ita 1 dólar, la oras be internet down, la oras be data lakon tiha, la oras be loading ba la tama hela de'it. Entaun, ne'e korrupsaun boot ida ne'ebé ita lakohi kritika beibeik. Di'ak, husi parte ba akademia atu be aumenta liafuan balun kona-ba ne'ebé kestiona daudaun. Ha'u hanoin ideia husi maun Abraão nian kona-ba ita tenke ser alarma, ne'e? alarma ba governu para hanesan estika uitoan ita-nia operadór balu, ha'u-nia ideias di'ak. Tanba kada vez ha'u mós hanesan esperiénsia privadu ne'e iha, ita-nia operadór balu, ita ativa tiha pakote balu. Depois notifikasaun mai dehan hotu ona. Padahal ita la iha atividade halo koneksaun ba saida ruma. Loos. Operadór balu mós depois halo fali notifikasaun katak, oh, deskulpa, depois sira sei aumenta bandwidth balu para hanesan rekompensa ita-nia saida sira-ne'e. Ema ida-ida de'it mak sente ida-ne'e, nia hanesan la iha espasu ida hodi sira bele akumula hotu, depois bele hetan fasilitasaun hodi bele hato'o, ha'u hanoin ida-ne'e hanesan dezafiu. Ne'ebé konkorda ideias atu hamosu ICT Coalition, di'ak, depois halo diseminasaun ba instituisaun akadémika sira. Ita-nia estudante sira agora ne'e krítiku. Sira kada vez ko'alia ne'e kro'at liu fali. Ne'ebé envolve sira, introdús objetivu sira ne'ebé mak di'ak. Sira kuandu komprende, ha'u hanoin sira sei fó solusaun, fó ideias konstrutivu ba situasaun ida-ne'e. Akademia, parseiru governu nian, ne'ebé kualkér atividade ne'ebé maka hakarak promove, mai akademia, nune'e ami hatún tan. Dezafiu ita hasoru hamutuk. Labele fó todan de'it ida mak hasoru dezafiu ida-ne'e, maibé hanesan parte akademia prontu kolabora ho governu, ho sosiedade sivíl, ho fundasaun balu ne'ebé mak iha área para kolabora. Oke, ba diretór. Be, tanba ohin mensiona mós kona-ba fiber optic ninian, katak fiu balun komesa transporta ona mai. Usa husi be parte TIC ninian. Sin, em termos de schedule ne'e, tuir loloos fim de julho. Maibé komu iha mudansa ida husi ró Fransa nian ne'e, iha tiha mudansa ida, ne'ebé fim de junho nia to'o ona iha Dili. No ita bele hahú halo instalasaun. Instalasaun ne'e com certeza, instalasaun interna de be building ne'e, maiu tenke finaliza. Maiu tenke finaliza para nia to'o, nia bele halo ona distribusi point be connectivity. Porta ona ba Darwin, para bele halo fali koneksaun iha ne'ebá. Husi Dili mak bá. Husi Dili. Loos husi ita espera katak, maibé buat hotu ne'e kan ha'u dehan nia prosesu mak ne'e to'o mai iha, ita hein katak iha 2025 buat ne'e la'o. Ne'e maka ohin ne'e, se nia mai boot, depois ita-nia utilizasaun mínimu, ne'e mós ita sei gasta, ita ema dehan katak halo tiha uma, nia be kakuluk boot liu tiha nia riin. Ne'e mós sai problema boot ida ba ita. Maibé, em princípio, katak governu esforsu atu bele fasilita nia povu iha situasaun ida-ne'e tanba era globalizasaun ba teknolojia ne'e. Hakarak ka lakohi ita tenke tama, tanba ita tama ona iha ASEAN, depois ita mós sai ona membru WTO, buat sira-ne'e ba komérsiu, ba. Agora, ida mak ita tenke konsentra maka'as mak oinsá atu kapasita UKM sira. Para bá ona, bainhira internet ne'e kuandu ho velosidade ne'ebé boot, ona dijitalizasaun sira-nia negósiu sira-ne'e. Ida-ne'e ne'ebé ke agora akontese Indonézia, ema hotu-hotu UKM sira-ne'e utiliza mak digital. Ne'ebé, ne'e rekoñese katak la iha ida perfeitu. Sempre dehan katak nia ohin mosu ne'e buat hotu la'o tuir iha on the track ne'e ha'u la fiar. Sempre iha fallansu buat ne'e. Mas atu dehan de'it katak governu ne'e parte husi